muri Uganda hateraniye inama yari yobowe na nyakubahwa perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yakireze intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo mu nama yigaga ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma rero izi ntumwa z'u Rwanda zari ziyobowe na Minisitiri w'Umutekano Dr Vincent Biruta, ndetse iza Repubulika Demokarasi ya Kongo zari ziyobowe na Minisitiri ushinzwe kwishyira hamwe kwa karere yitwa Floribert Anzuruni. Rero iyi nama yakiriwe i Kampala mu ngoro ya Perezida Museveni Entebbe muri Uganda, yakiriwe mu biro by'umukuru w'igihugu ejo ku cyumweru tariki 21 Ugushyingo 2025. Yoweri Kaguta Museveni perezida w'iki gihugu niwe waratumije iyi nama, ndetse avuga icyo izaba yigaho. Ubwo rero ubwo yarakimara kwakira iyi nama yahise avuga ati, muri iyo nama yavuze ati ubunyoboye inama ya ad hoc ku kibazo cy'umutekano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo no mu karere muri rusange muri State House Entebbe. Hanyuma rero yongeyeho ko ashimishijwe n'ibiganiro ndetse n'ubwitange bukomeye bw'ibihugu byitabiriye iyi nama kugira ngo bifatanye mu guharanira amahoro n'umutekano birambye mu karere k'ibiyaga bigari. Perezida Museveni kandi rero yakiriza intumwa z'ibihugu byombi nyuma y'uko amasezerano atandukanye akomeje gusinywa, ariko kuyashyira mu bikorwa bikaba bikomeje kuba ingume, ahubwo impande zombi ugasanga zirashinjanya kuyarengaho. Rero Yoweri Kaguta Museveni yakiriye zino ntumwa iz'u Rwanda, iza Repubulika ya Kongo, harimo na Angola, harimo n'abandi bafatanya ibikorwa batandukanye, abaturutse mu Burundi, muri Kenya, hirya no hino muri aka karere k'ibiyaga bigari, kuko mu Burundi haturutse vice perezida w'iki gihugu witwa Prosper Bazombanza. Uyu nguyu rero niwe wahagarariye Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi. Munyemere rero nge noneho sasa iyi nama niki cyavugiwemo. Tudatinze reka mpere kuri Perezida Felix Tshisekedi, ndaza kubabwira noneho ibyo u Rwanda rwahise ruvuga, hanyuma dukomeze n'andi makuru. Mu by'ukuri Perezida Felix Tshisekedi mu by'ukuri nyuma y'uko AFC M23 irekuye umujyi wa Uvira, Tshisekedi muri iyi nama ntabwo yemeye yuko, ukurikije ibyo yavuze ko atemera ko izi ngabo zavuye muri Uvira. Perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yongeye gutunga urutoki, yatunguranye mu by'ukuri, agaragaza ingabo za AFC M23 zitarava mu mujyi wa Uvira, anasaba ko zava ku butaka bw'igihugu cye. Ati ntago mbashaka no ku butaka bw'igihugu cyanjye. Urumva bigezaho avuga ko M23 atashaka ku butaka bwa Kongo, arashaka ko yerekeza ikara abanyekongo. Ibyo turabigaruka mu buryo by'umwihariko, ariko ibi nyine uko nabibabwiye yabigarutse nyine muri iyi nama idasanzwe yatumijwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni igamije kwiga no kuganira ku kibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Kongo. Tshisekedi rero wari witabiriye inama akoresheje ubuhanga bw'ikoranabuhanga bita Zoom cyangwa se video conference, yongeye kumvikana agaragaza ko atemera ko ingabo z'ihuriro AFC M23 zavuye mu mujyi wa Uvira zari zarigaruriye ku itariki 9 Ukuboza 2025. Reka mbabwire ibyo yavuze ngo ibyatangajwe ku kwivana kwa AFC M23 mu mujyi wa Uvira ntibihura n'ukuri cyangwa n'ibyagaragaye. Amakuru dufite agaragaza ko hari ingabo zifite intwaro zikomeje kuboneka muri uyo mujyi no mu nkengero zawo, bityo abaturage bagakomeza guhura n'ingaruka z'ibikorwa byabo. Umva uko yakomeje avuga ngo kuvuga ko habaye ivanwa ry'ingabo zitashyizwe mu bikorwa mu buryo bufatika, ritanagenzuwe kandi ridakurikiwe no gushyiraho ubutegetsi n'ubushobozi bw'ingabo za Kongo, ntibisobanura gufatwa nko kuvana ingabo muri Uvira mu by'ukuri. Yavuze ko icyizere cy'inzira ariyo yose iganisha ku mahoro gishingira ku bikorwa bifatika kandi byemezwa, aho gushingira ku magambo cyangwa ku myanzuro y'igihe gito. Maze aravuga ngo kuri iyi ngingo ndashaka kubishyiraho umucyo. Icyo dutegereje ntabwo ari ukongera gushyiraho ingamba n'ingabo cyangwa kwikuramo kw'ingabo mu buryo bw'amayeri. Turashaka ko ingabo zose ziri ku butaka bwa Repubulika ya Kongo zivamo burundu,
hubahirijwe amasezerano n'ibyemezo bitandukanye byafashwe. Ayo ni amagambo ya Felix Tshisekedi, perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yavuze muri iyi nama avuga kuri M23 ku kwivana mu mujyi wa Uvira. Yavuze ko rero Repubulika ya Kongo yamenye manda nshya ya MONUSCO kandi igaragaza ko kurinda abasivile bikomeza kuba intego y'ingenzi kurusha izindi zose. Ikemeza ko hazakomeza gufatwa ingamba zikomeye kandi zigamije ibikorwa bifatika. Ikagumisha ingabo z'umutwe wihariye ndetse n'ubushobozi bwo gukora ibikorwa byihariye bigamije kurwanya imitwe yitwaje intwaro. Perezida Tshisekedi muri iyi nama yatangaje ko mu by'ukuri ibingibi byo kuva muri Uvira kwa M23 abyemera. Icyakora abivuze mu gihe kwa 18 AFC 23 yamaze gukura ingabo zayo mu mujyi wa Uvira nk'uko yari yabitangaje. AFC 23 yigaruriye umujyi wa Uvira ku itariki 10 niko yatangaje, ariko ubundi yinjiye ku itariki 9 cyangwa ku itariki 10 nibwo yatangaje ko yinjiye muri uyu mujyi. Rero yawirukanyemo ingabo z'u Burundi za FRDC, ingabo zo mu ihuriro rya Wazalendo, umutwe w'iterabwoba wa FDLR ndetse n'abandi benshi. Rero ifatwa ry'uyu mujyi ryazamuye igitutu cy'ibihugu by'Iburayi ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'imiryango mpuzamahanga bamagana ko uyu mutwe wafashe umujyi wa Uvira. Itangazo rya AFC yabanje gushyira hanze kwa 16 Ukuboza yemeye ko yarekuye umujyi wa Uvira bisabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bugamije gushakira umuti urambye amakimbirane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Kongo. Ariko yasabye ko hashyirwaho ingabo zihariye zidafite aho zibogamiye kugira ngo zibashe kurinda umutekano w'abasivile mu buryo bwihariye. Ahangaha rero AFC M23 yashyizeho condition, ariko iyo condition hari kwibazwa niba izubahirizwa. Hanyuma rero ubwo ibyo ni byatangajwe na Felix Antoine Tshisekedi muri iyi nama. Munyemerere direct mite noneho njya ku byatangajwe n'u Rwanda muri iyo nama. Minisitiri w'umutekano imbere mu gihugu Dr Vincent Biruta ubwo yari yitabiriye inama yateguwe na Yoweri Kaguta Museveni, yavuze ko u Rwanda yasabye ko ibiganiro hagati ya Repubulika ya Kongo n'ihuriro AFC 23 byasubukurwa vuba, ndetse rugaragaza ko igisubizo kirambye ku mutekano mu karere k'ibiyaga bigari byashimangirwa n'isenywa ry'umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Umva ko Mr Vincent Biruta yavuze ngo iyi nama ibaye mu gihe gikomeye cyane kandi igaragaza inshingano rusange dufite zo gukorera hamwe mu gushaka amahoro arambye n'umutekano uhamye mu karere kacu. U Rwanda rwemera ko amasezerano ya Doha n'aya Washington yubakiye ku zindi gahunda zabanje gushyirwaho binyuze mu muryango w'ibihugu byo mu burasirazuba bwa Afrika, East African Community, ndetse mu majyepfo ya Afrika SADC, arizo nzira zitanga icyizere kandi zizewe kurusha izindi zo kugera ku mahoro arambye, umutekano n'iterambere mu karere, kuko zirebera hamwe ibibazo by'imbere mu gihugu n'ibyo mu karere. Yashimangiye ko u Rwanda rero rukomeje kwiyemeza gushyira mu bikorwa inshingano zarwo zose kandi rugahamagarira abafatanyabikorwa bose kubahiriza no gushyira mu bikorwa amasezerano yamaze gusinywa. Imvuko yavuze ngo ni muri urwo rwego u Rwanda rusaba ko gahunda y'ibiganiro bya Doha yasubukurwa vuba kugira ngo hasozwe imirongo ngenderwaho isigaye. Ndashaka gushimangira ko hakwiriye gushyirwa hamwe imbaraga zose mu gushyira mu bikorwa uburyo n'inzego zisanzweho aho gushyira izindi nshya, kuko byatanga icyuho ku bashobora kuyobora inzira zo gutesha agaciro ibyumvikanyweho. Inararibonye zigaragaza ko gucamo ibice no gushyiraho inzira nshya bitinze ishyirwa mu bikorwa kandi bigahungabanya iterambere rimaze guterwa. Intambwe imaze guterwa Hanyuma rero yavuze ko ibibazo biri muri Repubulika ya Kongo no mu karere muri rusange bigomba gukemurwa mu buryo bwuzuye hibandwa ku mpamvu nyamukuru zabyo, aho kwifashisha inzira zitoranya cyangwa zidakemura ikibazo muzi. Umva ko yasubiyemo, yavuze ngo guhora ikibazo cya Kongo kigirwa icy'abandi ntibizakemura amakimbirane, ahubwo bazakomeza gutinza ibisubizo bitewe n'uko ibyemezo byafashwe bidashyirwa mu bikorwa uko bikwiriye. Icy'ingenzi gisabwa ni ubushake bwa politike n'ubwitange nyabwo bwo gushyira mu bikorwa ibyumvikanyweho. Yongeye kwibutsa ko ari ikibazo gikomeye
ku Rwanda kidashobora kwirengagizwa ari ugukomeza kubaho kw'ibikorwa by'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ugizwe n'abakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kandi ukomeje gushyigikirwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ati u Rwanda rurasubiramo ko hakenewe byihutirwa kwamburwa intwaro uyu mutwe mubi nk'uko biteganywa na CONOPS. Yemeje ko kutita kuri iki kibazo bigabanya icyizere kandi bigakomeza guteza ikibazo gikomeye ku mutekano w'akarere. Yashimangiye ko rero ibibazo bihari uyu munsi ari ingaruka zo kudashyira mu bikorwa ibyemeranyijwe by'umwihariko kutubahiriza agahenge, asaba ko impande zombi zikwiriye kubyubahiriza. Yasabye n'umuryango mpuzamahanga guharanira ubutabera n'ubwuzuzanye, kubaza impande zose inshingano no kubahiriza no gushyira mu bikorwa amasezerano yasinywe. Rero yongeye kwibutsa ko mu batumiwe muri iyo nama harimo abagamije guhangana n'ibibazo by'akarere nk'imitwe y'iterabwoba, ariko ngo hakaba harimo n'abashobora gufata imitwe y'abitwaje intwaro kuyifasha nka FDLR, bityo ko nabyo bikwiriye kwitabwaho. Uyu ni Dr Vincent Biruta wari uhagarariye u Rwanda muri iyi nama yaberaga Entebbe muri Uganda. Munyemerere rero mpite njya ku basirikare ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari kuburanira i Kalemi nk'abantu mwe bashinjwa ko bataye urugamba muri Uvira. Iki kibazo abantu bajya bayibaza nyuma yo kumva ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yafasha abasirikare ivuga ko bataye urugamba, ikabacira urubanza rimwe na rimwe ikabacira n'urwo gupfa. Baravuga ngo se uyu bacira urubanza we mu by'ukuri yari buhangane na AFC 23 mu mujyi wa Uvira, koko yari ari ready yumva nawe yabasha guhangana na FC 23 ubacira urubanza nawe. Reka wenda tubigemo turabigarukaho nyuma. Urukiko rwa gisirikare rwa Kalemi rwatangiye kuburanisha abasirikare n'abapolisi 124 bahunze umujyi wa Uvira ubwihuriro rya AFC 23 ryawigaruriraga. N'urubanza rero rwatangiye kuburanishwa guhera kuwa gatanu mu rukiko rwa gisirikare rwa Kalemi. Abasirikare n'abapolisi bakurikiranweho guta inshingano bari bafite nyuma y'uko umujyi wa Uvira ufashwe na AFC 23. Ubwo ihuriro rya AFC 23 rigamije kurwanira uburenganzira bw'Abanyekongo buhonyorwa nkana n'akarengane bakorerwa ryafataga uyu mujyi wa Uvira. Abasirikare ba FRDC, Wazalendo, abapolisi n'ingabo z'u Burundi bari bawurimo bose bayabangiye ingata barahunga. Hari rero abahisemo guhungira mu Burundi, abandi berekeza mu bindi bice byari bitarafatwa birimo na za Kalemi. Abahungiro Kalemi bahise bafatwa bakaba baragejejwe imbere y'urukiko rwa gisirikare ngo baburanishwe hashingiwe kuri iyo myitwarire yo guta urugamba. Rero abaregwamo harimo 68 b'abasirikare n'abapolisi 56 mu gihe muri bo 66 imyirondoro yabo yamaze kumenyekana. Perezida w'urukiko rwa gisirikare rwa Kalemi yitwa Lieutenant Colonel Désiré Dionda Mukole yashimangiye ko urwo rubanza rugamije guhana abasirikare n'inzego z'umutekano muri rusange zagize intege nke no kutumvira inama byatumye bakubitwa inshuro na AFC 23. Yavuze ko urwo rubanza kandi rugamije gutuma ibintu bijya ku murongo mu nzego z'umutekano muri Kongo, kugendera ku myitwarire myiza, kugira gahunda n'ibindi bigamije gushyira ibintu mu buryo. Ubushinjacyaha bwa gisirikare nabwo bugaragaza ko ibikorwa abo basirikare bakoze bitubahirije amategeko n'imyitwarire ya gisirikare na gipolisi. Rero ntago ari ubwa mbere abasirikare bacira urubanza nyuma y'uko umujyi runaka ufashwe, kuko nk'uko mubyibuka mu mujyi wa Uvira umaze gufatwa abasirikare n'ubu ngubu imanza zabo ziracyariho. Murabizi ko abasirikare bakuru n'abayori bayoboye polisi mu mujyi wa Uvira nako wa Goma ubu ngubu bari mu rubanza i Kinshasa aho baciriwe ibihano bikomeye. Kuri inshuro rero aba basirikare nabo muri Kalemi batangiye kuburanishwa ibintu mu by'ukuri kugeza ubu ngubu bituma abantu bavuga batari ko se aba bacira urubanza bo M23 bari buyitambika imbere. Ubwo rero aba basirikare bo muri Kongo bakomeje mu by'ukuri kuregwa iki cyaha cyo guta urugamba, ariko rimwe na rimwe wareba ugasanga nta kindi bari bukore kitari uguhunga. Reka twigire kuri uyu musirikare mukuru n'undi mugabo za Kongo nawe ushinjwa kuba yaratunze nimero ya General James Kabarebe w'u Rwanda. Gutunga rero nimero ya telefone ya General Retired James Kabarebe kwa Lieutenant General Yabu Firemo wa FARDC bishobora kuzamucisha umutwe
cyangwa bikamufungisha ubuzima bwe bwose nyuma y'uko urubanza rwe rutangiye ku mugaragaro kuwa gatanu ushize nyuma y'iminsi imyaka itatu ari muri gereza. Kuwa gatanu tariki 19 Ukuboza urukiko rukuru rwa gisirikare rwatangiye kuburanisha urubanza rwa Lieutenant General Filemon Yav Irungu uzwi ku yandi mazina nka Tigre. Nyuma bigaragara ko mu nyandiko y'ibirego y'urukiko yasomwe n'umwanditsi wahoze ari umuyobozi w'akarere ka gatatu ka gisirikare ya FARDC arashinjwa kugambanira igihugu, kugira uruhare mu mutwe wigometse ku butegetsi no gushishikariza abasirikare gukora ibikorwa binyuranyije n'inshingano cyangwa discipline baranga. Urubanza rwayobowe na Joseph Mutombo Katarayi, perezida wa mbere w'urukiko rukuru rwa gisirikare HCM muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho iburanisha rya mbere ryibanze ku birego. Ubushinjacyaha bukomeza buvuga ko uregwa yakoze ibikorwa by'ubugambanyi ndetse akomeza kugirana umubano n'ingabo z'amahanga cyane cyane iz'u Rwanda. Mu magambo yaravuze ati nk'umuyobozi w'akarere ka gatatu ka gisirikare na komando y'ibikorwa bya gisirikare mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru, General Major Peter Chirumwami yeretse General Major Peter Chirumwami ubutumwa bukurikira bwazanwe na Sinkoko Celestin, umunyamabanga wihariye wa General James Kabarebe wa Repubulika y'u Rwanda. Igihugu kiregwa gushyigikira abaterabwoba ba M23. Niwe ndi gukotinga. Inkuru dukesha Actualité ivuga ko ubutumwa bwagiraga buti uyu Peter Chirumwami kuba aratinza cyane umushinga wacu. Mwumve ibyo ngibyo ngo nibyo basanze mu butumwa bwe. Umwanditsi yagize ati ibikorwa biteganyijwe kandi bihanishwa ingingo y'128 igika cya gatatu yo mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha ya gisirikare. Yakomeje agira ati mu kiganiro bagiranye muri hoteli Serena na Brigadier General Mwehu Rumbu Evariste kumubuza kujya kurwanya umwanzi. Ati Mwehu, ni gute ushobora umujenerali nkawe guhora uri ku rugamba? Ntuzi ko intsinzi ushobora kugeraho ku rugamba izagira akamaro? Bangala, wowe ntabwo tuzakubona. Ubwo bwo bari kuvuga ibyo bafinduye, ibyo bavumbuye mu butumwa yohererezanyaga n'abandi. Umwanditsi yongera ati iki gikorwa giteganyijwe kandi gihanishwa n'ingingo ya 48 mu gitabo cy'amategeko ahana ya gisirikare. Mbere y'ibiro nk'uko ishami ry'umuryango ry'itumanaho ry'urukiko rukuru ryasobanuye hakwishwe ingingo ya 27 y'igitabo cy'amategeko y'ubucamanza bwa gisirikare. Abacamanza batatu batarabaye abacamanza barahira imbere y'Imana n'igihugu kuzuza inshingano zabo mu budahemuka ndetse no gukomeza ibanga ry'ibiganiro no gucira imanza ababageshejweho nta rwango, ubwoba cyangwa kubogama, ariko bafite ubushake bwo kubahiriza amategeko. Harimo Lieutenant General Leo Richard Kasonga, komiseri mukuru wa polisi y'igihugu muri iki gihe Benjamin Alongambo n'abandi. Rero uyu Filemon kuva 2020 yoherejwe mu burasirazuba bwa Repubulika ya Kongo, aho yagizwe umuyobozi w'akarere ka gatatu ka gisirikare k'ingabo za Repubulika ya Kongo. Akarero gafatika muri gahunda yo kwirwanaho ya Kongo gakubiyemo intara za Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo, Ituri, Maniema na Chopo. Urubanza rutangiye nyuma y'imyaka 3 atawe muri yombi, kuko atawe muri yombi mu kwezi kwa 9 2022. Filemon rero ari mu bajenerali bavuka mu karere ka Katanga, mu by'ukuri cyane cyane karimo n'abanyapolitike benshi, cyane cyane uwahoze ari umukuru w'igihugu Joseph Kabila, udasiba kuvuga agaragaza ihezwa ry'abasirikare bakuru bavuka muri aka karere avukamo ku butegetsi bwa Felix Tshisekedi. Ibyo birego rero bihora biterwa utwatsi n'igisirikare cya Kongo nk'uko bitangazwa n'umuvugizi wacyo Sylvain Ekenge Bomusa. Iyo rero mu by'ukuri agize icyo abibazwaho. Nyuma y'iburanisha ribanza iritaha riteganyijwe umwaka utaha, no kuvuga kuwa kabiri ku itariki 6 Mutarama 2025. Urumva ko rero kuba yaratunze nimero ya James Kabarebe ni ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma ari umunyemerere nge kwa ya nkuru nababwiye uburyo abacanshuro buzuye amato yuzuye abacanshuro ndetse n'ingabo za Kongo na Wazalendo bagaragaye mu kiyaga, mu by'ukuri berekeje mu nce zikikije Uvira bashaka kugota Uvira. Muri iyi minsi bavuga ko M23 yamaze kurekura uyu mujyi. Nyuma ro yaho AFC M23 itangaje ko igiye gukura abarwanyi bayo mu mujyi wa Uvira mu ntara y'Kivu y'Amajyepfo.
ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwatangiye kurunda ingabo mu nkengero zawo mbere yo kuwinjiramo. Hanyuma rero amakuru yizewe avuga ko tariki 16 Ukuboza ubwo AFC M23 yatangazaga ko igiye kuva muri uyu mujyi, indege y'ubwikorezi ya B737 akanyerezo 900 yakuye abasirikare 500 ba Repubulika ya Kongo mu mujyi wa Kisangani mu ntara ya Chopo ibajyana mu mujyi wa Kalemi mu ntara ya Tanganyika. Aba basirikare bavuye muri Kalemi bakomereza mu mujyi wa Baraka muri teritwari ya Fizi muri Kivu y'Amajyepfo mu ntera y'ibirometero 80 mu majyepfo y'umujyi wa Uvira kugira ngo bongerere imbaraga bagenzi babo muri iki gihe. Uwo munsi ubwato kandi bubiri bwari butwaye abasirikare ba Repubulika ya Kongo n'abacanshuro b'abazungu bataramenyekana umubare bwageze ku cyambu cya Baraka buturutse muri Kalemi. Aba babanje kuva i Lubumbashi mu ntara ya Katanga bagera i Kalemi tariki 15 Ukuboza. Hagati ya tariki 14 na 16 Ukuboza, leta ya Kongo kandi yohereje abacanshuro 26 b'Abanyakolombia mu gace ka Mboko no muri santere ya Fizi. Bari bafite indege 3 zitagira abapilote zo kugaba ibitero ku bindiro by'umutwe twirwaneho mu Minembwe. AFC M23 yakuye abarwanyi bayo mu mujyi wa Uvira tariki 17 na 18, isobanura ko yabikoze nk'ingamba zo kurema icyizere mu biganiro by'amahoro bibera i Doha muri Katari kugira ngo amakimbirane yo mu burasirazuba bwa Kongo abonerwe umuti urambye. Tariki 17 Ukuboza, umuyobozi wungirije wa AFC M23 Bertrand Bisimwa umvuko yavuze ngo turasaba abaturage gukomeza gutuza, turasaba abahuza n'abandi bafatanyabikorwa kurinda umujyi wa Uvira urugomo, ibitero no gusubiramo kw'ingabo. AFC M23 yasabye leta ya Kongo kwirinda ibikorwa imenyereweho byo gusubira mu bice iba yamaze kuvamo ndetse ikibasira abasivile bayituyemo. Yifuza ko umujyi wa Uvira wagenzurwa n'ingabo zidafite aho zibogamiye. Urumva ko rero izi ngabo ndetse n'aba bacanshuro baba baragarutse, baba bashaka kwinjira mu mujyi wa Uvira nyuma yuko M23 iwuvuyemo. Ibyo turaza kubishyira mu nkuru yihariye. Reka tubabwire ko kandi umutwe wa AFC M23 washinje leta y'u Burundi gufata bugwate impunzi z'Abanyekongo zahungiye muri icyo gihugu ku mpamvu uvuga ko zishingiye kuri politike. Perezida wa M23 Bertrand Bisimwa abinyujije ku rubuga rwe rwa X yashimangiye ko amasezerano mpuzamahanga yemerera impunzi gutahuka mu gihugu cyazo nta nkomyi, ndetse Burundi ngo bukomeje kwizirikaho iz'Abanyekongo bukaba buri mu bihugu byayashyizeho umukono. Ati turatangaza ko twamagana ifatwa bugwate ry'abaturage bacu ryakozwe na leta y'u Burundi kubera impamvu za politiki. Amasezerano mpuzamahanga muri uru rwego ubundi bwashyizeho umukono ashimangira ko impunzi zifite uburenganzira bwo gusura mu gihugu cyazo ku bushake kandi nta nkomyi. Umuvugizi wa AFC 23 mu bya politike Lawrence Kanyuka yasobanuye ko Abanyekongo bahungiye mu Burundi bamaze igihe bagerageza kwambuka ngo basubire mu ngo zabo ziherereye mu duce twa Uvira, Sange, Ruvungi, Kamanyura n'ahandi, ariko bakaba bahura n'imbogamizi zashyizweho n'inzego za leta y'u Burundi nyuma yo gufunga umupaka. Ati biteye agahinda kubona abagore, abana n'abagabo bafite icyizere cyo kongera guhura n'imiryango yabo no kongera kubaka ubuzima bwabo barimo kwimwa uburenganzira bwabo bw'ibanze bwo gusubira mu ngo zabo mu buryo butekanye, mu cyubahiro no ku bushake. AFC M23 yaboneyeho gusaba ubutegetsi bwa Gitega guha inzira abaturage bifuza gusubira mu ngo zabo hashingiwe ku mategeko mpuzamahanga ndetse n'indangagaciro zo gutura neza. Uburundi buvuga ko imirwano yabereye muri Kivu y'Amajyepfo mu byumweru 3 bishize yasize bwakiriye impunzi z'Abanyekongo zirenga 76,000. Ni umubare Gitega ivuga ko uyiremereye cyane, ndetse ubutegetsi bwayo bumaze igihe butabaza amahanga ngo bubafashe kubonera ziriya mpunzi ibyangombwa nkenerwa. Leta y'u Burundi ivuga ko byibura ikeneye miliyoni 33 z'amadolari yo kwita kuri ziriya mpunzi, by'umwihariko mu bikubi zibonera ibyo kurya, ibikoresho by'isuku, ibiryamirwa n'ibindi byangombwa nkenerwa. Iyi leta rero irashinjwa gufata bugwate ziriya mpunzi mu gihe amakuru avuga ko hari n'izatangiye gupfa kubera inzara ndetse n'indwara zikomoka ku isuku nke.
Dusoza aya makuru reka mbabwire yuko umuvugizi w'ibiro bya perezida w'Uburusiya Dmitry Peskov yavuze ko muri gahunda ya perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yo mu byumweru bya nyuma by'umwaka wa 2025 hatarimo kuganira na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Amerika yagize uruhare runini mu bikorwa bigamije guhagarika intambara muri Ukraine kuva Trump yasubira ku butegetsi. Abayobozi rero batandukanye ba Amerika n'Uburusiya bahuye inshuro nyinshi. Putin na Trump nabo barahura ariko kugeza ubu nta kintu gifatika kiravamo. Ni nayo mpamvu buri gihe abantu baba bategereje inkuru nshya igaragaza ko Amerika n'Uburusiya byagira intambwe bitera yo guhagarika intambara muri Ukraine imaze imyaka 3. Kuri iki cyumweru tariki 21 ejo hashize Peskov yabitangaje ko nta kiganiro nk'icyo giteganyijwe ariko bibaye ngombwa ngo gishobora gutegurwa vuba. Ati nta kiganiro nk'icyo kuri telefone cyangwa kuri gahunda yari yose kugeza ubu ariko bibaye ngombwa cyategurwa. Ibyo rero ni byavuzwe n'umuvugizi w'ibiro bya perezida Vladimir Putin twa Peskov. Munyemerero ngane ku musozo y'amakuru nabateguriye nababwemo yuko u Rwanda rwasabye ko gusenya FDLR bishyirwa mu bikorwa bya vuba. Hanyuma rero kandi perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu nama yabereye i Kampala muri Uganda hari ibyo yavuze, avuga yuko ngo M23 igomba kumuvira ku butaka. Abasirikare rero ba Repubulika ya Kongo n'abapolisi 24 bose barimo barakatirwa urubanza bitewe nuko ngo bataye umujyi wa Uvira ubwo wafatwaga na M23. Twababwiye rero ibyo Yoweri Kaguta Museveni yavuze muri iyi nama, Tshisekedi ndetse na Dr Vincent Biruta uruhagarariye u Rwanda. Twabwiye ko rero kandi gutunga nimero ya Kabarebe yo kuri telefone bishobora gucisha General Filemon umutwe. AFC 23 irashinja Burundi gufata bugwate impunzi z'abanyekongo. Uburusiya rero nabwo bwashimangiye ko nta bigano byabwo na Amerika bihari. Nanababwiye ko rero kandi AFC 23 ivuga uburyo ingabo za Kongo n'abacanshuro benshi bari kwirunda mu nkengero z'umujyi wa Uvira kugira ngo bongere bawusubiremo. Munyemerero ngane ku musozo y'amakuru nabateguriye muhaye muronke mugira umunsi mwiza mwari kumwe nanjye Jean Pierre.